بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Вай такъсиму тавхьид, тавхьид кхаа декъе декъар, иза ахӀлу сунна вал джамаӀа некъ ца хилар, тӀаккха ваххабисташ юкъадаьккхина и бидӀат хилар, юкъадаккхар бахьана такфир дар дуьхьа. Цхьа нахана бакъо йоцуш, иштта и Ӏалашо йолуш, цара болийна болуш болу болх Ӏилманца, Ӏелам наха церан харцо билгал а еш, шайн хьехамашкахь, шайн жайнашкахь дуккха болх бина. Царех цхьаъ ду, хӀара жайна вай доьшуш хьадохьуш хила долу, вай махка дуккха Ӏелам нах бахкар бахьана долуш юкъара даьлла дара хӀара, тӀаккха Иорданера Ӏелам стага дина жайна ду хӀара, Такъсиму тавхьид. АхӀлу сунна манхӀаджахь, церан некъа тӀехь и тавхьида, и декъар, ахӀлу сунна церан методологи, церан Ӏилман терзан тӀе а диллина, иза нийса ду дац, аьлла билгалдеш, вай, тӀаккха Ӏибадат бохуш долчун маьӀна Ӏарб маттахь, шариӀат Ӏилман маттахь хӀун ду а дийцина. Юха тӀаккха цул совнаха, цул тӀаьхьа йогӀуш хила йолуш йолу тема Ӏибадатан таӀриф дичи, Ӏибадатан определение йичи, и тавхьида рубубия, улухӀия, ал-асма ва сифат, и кхаа декъе декъар, иза нийса ца хилар цу кепара цара ма декъара, просто так тавхьиду ар-рубубияти вал улухӀияти вал асмаи ва сифати аьлла, и декъа декъа цуьнан маьӀна дина, Ӏатийча вайна цхьанне дена новкъа дац, ну кхеран и декъар Ӏалашо хӀун ю хьуна аьлчи, тӀаккха Делан элчанций, эвлаяашций тавассул, истигӀазат деш орца лохуш берш буй, царна такфир дар дуьхьа декъна хила долуш долу тавхьид ду. И Ӏалашо йоцуш цара улухӀият хӀун ду а дуьйцуш, рубубият хӀун ду а дуьйцуш, асма ва сифат, Делан цӀераш, Делан сифаташ хӀун ю а дуьйцуш, уьш вай массо а къобалдеш ду, Делан улухӀият къобалдеш ду вай, Делан рубубият къобалдеш ду вай, Делан асмааш, Цуьнан цӀераш, Цуьнан сифаташ, уьш дерриге цхьа а шеко йоцуш, Къуръан чохь, суннат чохь хьадеанарг къобалдеш лаьтташ ду вай. И тавхьидур рубубия вал улухӀия цаьршинна юкъахь йолуш йолу башхо, тӀаккха цу хьокъехь долуш долу, хӀокху жайнахь ваязйина долуш долу Ӏилма, и цхьа кӀеззиг дӀатеттира вай, хӀунда аьлча кхин чӀогӀа важный йолуш йолу тема хӀокху жайнахьа, Ӏалашонгахьа, тӀаккха чаккхенгахьа, вайна оьшуш долуш долу хӀума тӀех важный дерг хӀун дара хьуна аьлчи, Делан элчанца тавассул, истигӀазат деш, я РасулаллахӀ, хьо орцах вала, я Делан цхьана велий цӀе яьккхина, орца кхойкхуша, АллахӀ Дела воцчуьнга кхайкхара, и муьлххачу хьолехь, и абсолютно без никаких условий Дела воцчуьнга кхайкхара, хьо кхойкхуш верг, къаьсттина цара хьалха лоцуш верг, тӀаккха эвлияаш бу, тӀаккха Делан элча а ву, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха иштта цара деш хила долуш долу и харцонца, и такфира дохадар дуьхьа вай дийцина долуш долу къамел Ӏибадат маьӀна дара вай. ХӀунда аьлча цара Дела воцчуьнга кхайкхара иза Ӏибадат ду, хьо Дела воцчунна Ӏибадат деш ву, хьо мушрик ву олий, иштта маьӀна ма доккхий цара. Цундела вай Ӏибадатта диъ мазхӀаб чохь, вай дӀадаханчу последний, предпоследний дарсехьа, диъ мазхӀаб чохьа Ӏибадат бохучун маьӀна хӀун ду, вай еш хила йолуш йолу Ӏамал, чтобы цуьнах Ӏибадат хила оьшуш дерг хӀун ду, ният хилар, хьан дагалацам хилар, и чӀогӀа важный хилар. И билгал дира вай. ТӀаккха сужуд бохуш йолу пример ялийра вай. Сужуд самый яркий пример ю Далла Ӏибадат дарехь. Цул тӀех къегина Ӏибадатан масал дан а дац, сужуд санна. Самый яркий, точный. Масала, вайн цхьаъ сужуде вежна стага вайн вайча вай хӀун эр ду? Иза Ӏибадатехь ву эр ду-кх вай. Далла Ӏибадат деш ву-кх иза. ХӀунда аьлча сужудо санна Ӏибадатан тӀенисвеш, до того чӀогӀа явно, ярко Ӏибадатан тӀенисвеш Ӏелам наха пример яа яц боху. Оццул чӀогӀа ярко, явно Ӏибадатан тӀенисбеш хила долуш долу и сужуд даиманна и Ӏибадат хуьлуш ца хилча, хьан даг чохь долуш долчу нийяте хьаьжжина бен, билгалонашка хьаьжжина бен. КхидӀа долуш долу масал, кхидӀа долуш долу масалш. ТӀаваф хуьлийла и деш долу. Кхайкхар хуьлийла иза. Кхайкхар, хьо АллахӀ Деле кхайкха тарлуш ву. ТӀаккха Дела воцчуьнга гӀо доьхуша, хьо дуьненан дахарехь кхайкха а кхойкхуш, кхайкха а тарлуш, хьадогӀуш хьал ду. Амма бусулба стага вай Делан Элчан шариӀатехь сужуд деш карор вац хьуна, АллахӀ Даллий бен. Кхойкхуш, гӀо лохуш, Деле кхойкхуш карор ву хьуна иза, Дела воцчуьнгара гӀо лохуш карор ву хьуна бусулба стаг адамийн дахарехь. Далла деш долчу Ӏибадатан тӀенисварехь уггар чӀогӀа хила долуш долу и сужуд, иза ца хилча, даиманна Ӏибадат. Массо а хьолехь Ӏибадат хуьлуш ма дац сужуд. КхидӀа йолу примераш тем более хир яц тӀаккха Ӏибадатан тӀенисвеш. Цуьнан нийяте ца хьаьжча, цуьнца хӀоттаелла йолуш йолу билгалонаш ца хьаьжча. Цундела Ӏеламнаха и сужуд бохуш долу пример ялайора, чтобы ضابط العبادة, правильное, точное определение Ӏибадата довзийтархьама, сужуд бохуш долу дош, цуьнан пример чӀогӀа ялайора вай жайнашкахь, вай дарсашкахь, вай дуккха дийца дийцира уьш. ХӀинца тахана вай дуьйцун деррига الاستغاثة والطلب من المخلوق. Дала кхоьллина болчу Делан кхолламе, цуьнгара хӀума дехар, цуьнгара гӀо лахар. АллахӀ Дела воцчуьнга, махлукъ, Делан махлукъ, Делан кхолламе. Пайхамар хуьлийла иза, малайк хуьлийла иза, адам хуьлийла иза. Адамаш юкъахь баккхийрий Делан гергара эвлияаш бу, лахара эвлияаш бу, юкъара эвлияаш бу. Доцца аьлча, Дела воцчуьнга кхайкхаран хьукум муха хир ду? Даиман Ӏибадат ду иза, я дац иза? Массо а хьолехь ширк ду иза, я дац иза? И къастор ду-кх вай Ӏилман некъаца. المطلب الأول, хьалхара таллам, الاستغاثة, истигӀасат, орца лахар, Делан кхолламера орца лахар, ليست عبادة في كل حال. Массо а хьолехь Ӏибадат дац хьуна иза. Ӏибадат хӀун ду элира вай? Ахь шена Ӏибадат деш верг хьо дог тешна хилар ду, хьо цунна хьасталучу заман чохь, ахь цуьнга доьхучу заман чохь, хьо цунна муьтӀахь хуьлучу заман чохь, шена Ӏибадат дан хьакъ волуш волу Дела ву иза. Дела, АллахӀ Делехь бен хила йиш йоцуш долу сифатех сифат ду цуьнгахь аьлла, и улухӀият, и рубубият даг чохь долуш, хьо цхьанна муьтӀахь а хилахь, хьо цунна хьасталахь, хьо цуьнга кхайкха а кхайкхахь, тӀаккха хьо цунна Ӏибадат деш верг ву хьуна, хьо тӀаккха, нагахь санна и АллахӀ Дела валахь хьо Ӏибадат деш верг, хьо чӀогӀа нийса новкъахь ву хьуна, хьо Дела воцчунна Ӏибадат деш велахь, хьо чӀогӀа харцачу новкъахь ву хьуна, хьо тилар новкъахь ву хьуна. Массерий бусалбанех барт хила лаьцна ма бу, Ӏибадат дан шена хьакъ верг АллахӀ бен вац, لا إله, шена Ӏибадат дан хьакъ волуш, لا معبود بحق, لا إله, لا معبود بحق, шен бакъонца Ӏибадат дан хьакъ волуш волу Дела ма вац кхин, إلا الله, АллахӀ воцург аьлла, вай тешар ду иза. Цул совнаха, и АллахӀ Далла бен дан йиш йоцуш долуш долу Ӏибадат Дела воцчунна дан йиш йолуш дац аьлла тешна ду вай. Ширк уггар доккха къа хилар дог тешна ду вай. И хьарам хилар, и мегиг ца хилар, цунна инкарло еш ду вай. Цхьа а вац ширк даре, АллахӀ Дела воцчунна Ӏибадат даре кхайкхам беш. Вай Ӏалашо хӀун ю? Цхьаболчу кегийчу нехий, мутаӀелимий нийса боцуш болу кхетам Ӏилманца дӀа а нисбина, Ӏибадатан шариӀатехь кӀорге цуьнан нийса маьӀна хӀун ду, ширк бохучун цуьнан нийса маьӀна хӀун ду, Дела воцчунна Ӏибадат дар и маца хуьлу, муьлхачу условешца хуьлу, и билгалдар. ХӀинца вай таханлерчу сужуд хьалха дийцина вай. Сужуд маца хуьлу Ӏибадат, маца ца хуьлу Ӏибадат. Тахана истигӀасат, Дела воцчуьнга кхайкхар. И мацахула Ӏибадат, мацахула Ӏибадат. YouTube чохь цхьацца болчу наха дуьйцуш хаза ду-кх шуна, Дела воцчунна кхайкха мегар дуй? Дела воцчунна кхайкхар ширк ду. И хаттар харц ду, и жоп а харц ду. И хаттар Ӏовдал ду, и жоп а Ӏовдал ду. Просто так, абсолютно без каких-либо условий хьо хоттуш велахь, хьо жоп луш велахь. А просто так Дела воцчуьнга кхайкхар ахь ширк ду алахь, цхьа а бусалба стаг вуьсур ма вац хӀокху дуьнен чохь. Тахана адамийн дахарехь вовшашка кхайкхар деш, орцу а лохуш, гӀо а деш Ӏаш бац нах. ХӀинца хӀун боху кхо? ИстигӀасат, Дела воцчуьнгара гӀо лахар, ليست عبادة في كل حال. Массо а хьолехь дац хьуна Ӏибадат. Цхьадолчу хьелашкахь Ӏибадат ду иза, цхьадолчу хьелашкахь Ӏибадат дац иза. لا بد على العبد أن يتوجه إلى الله تعالى. ХӀинца хӀун дуьйцу кхо? Делан лайна тӀехь ваджиб дерг дуьйцу кхо. Делан лай, АллахӀ Деле верза везаш ву, في كل حال, массо а хьолехь Деле верза везаш ву иза. ويفزع ويفر إليه في كل أمر, массо а балхахь Деле хьадавезаш ву и. Сихо ян еза цо. Деле кхайкхарца, Деле дехарца, Деле товжарца. وينيخ مطيته بساحته. Оцу шен хьашт оцу Делан дехаран, Ӏибадатан майданахь охьадилла деза цо. Охьахаош хила йолуш йолу шен говр санна оцу майданахь. ويقرع بابه, Делан неӀ тоха еза цо. وينكسر بين يديه, Далла хьалха хьаставелла охьатаьӀна хила веза иза. ويرفع أمره لديه, Деле шен болх айа беза-кх цо. Балхо беза цо шен болх Деле. وينيب إليه, цуьнга товжа веза иза. ويلوذ به, тӀаккха ша лохуш хила долуш долу орца цуьнга лохуш, шен защита и хилийта еза-кх цо. وينزل حاجته بربه, шен хьашт Деле охьадилла деза цо. Цуьнга деха деза цо. ويقصده في كل مسألة, массо а масъалатехь, массо а шен дехарехь и АллахӀ дагалаца веза цо. فلا يدعو إلا هو, цуьнга бен доӀа дийр дац цо, цуьнга бен кхойкхур вац иза. ولا يهتف إلا باسمه, цуьнан цӀарций бен ма кхойкхур вац иза. ولا يشتكي إلا له, шен бала буй, цуьнга бен балхор бац цо. Кхунна маьӀна ма дац, ахь хьайн бала хьайн ден-нене, хьайн йиша-веший ма балхабе бохург дац цуьнан. Кхунна маьӀна хӀун ду вайн хьакхетар ду ма-дарре. ولا يتضرع إلا إليه, оцу АллахӀ Деле бен хьастор вац иза, ولا يلجأ إلى غيره, и воцчуьнга кхечуьнга тевжар вац и. ولا يسأل أحدا سواه, и воцчуьнга доьхур дац цо. Хотя деха а доьхуш Ӏаш дац вай. Ну, кхо ма деха боху. Цуьнан маьӀна хӀун ду хуур ду вай. Муха деха мегар ду, муха деха мегар дац. حيا كان أو ميتا, хӀа, дӀалаца хьайна. Дийна велахь ахь доьхуш верг, кхелхина велахь ахь доьхуш верг. Дийна волчуьнга а ма деха, кхелхинчуьнга а ма деха боху. Деле дехалахь. غنيا أو فقيرا, хьолада велахь цуьнгара ма деха, къе велахь цуьнгара ма деха. كبيرا أو صغيرا, воккха велахь ма деха цуьнгара, жима велахь ма деха цуьнгара. كريما أو بخيلا, комаьрша велахь ма деха цуьнгара, бӀаьрмециг велахь ма деха цуьнгара. رئيسا أو مرؤوسا, паччахь велахь я цхьана хьаькаман муьтӀахь болх беш хилла волуш волу подчинённый велахь ма деха. وهذا ما ندعو إليه وندين الله تعالى به. ХӀинца вай дийцина долуш долу хӀума дуй? И ду-кх вай нахе кхайкхам беш дерг, вай шех Далла гергахь тешаш дерг. ومع أننا ندعو الناس إلى اللجوء إلى الله تعالى في كل حاجة وداجة, вай иштта нахе кхайкхамаш беш доллушехь, Деле товжалаш массо а даккхийчу, жимачу шайн хьашташкахь, إلا أن هذا لا يدفعنا إلى تكفير من يستغيث بالطبيب. Оцо вай товш ца до хьуна, лоьраца орца лохуш хилла волуш волу стаг вуй, цуьнан такфир даре. Это не вызывает нас к такфиру боху. Лоьре орца лохуш верг вуй. Вай хӀун боху? Хьан хьашт Деле дехалахь. Дийна волчуьнга а ма дехалахь, кхелхина волчуьнга а ма дехалахь, ончуьнга а ма дехалахь, къе волчуьнга а ма дехалахь, таре волчуьнга а ма дехалахь. Хьайн дерриге хьашт, хьайн болх АллахӀ Деле дӀакховдабелахь бохуш хьехам беш Ӏаш ма дуй вай? Но вайн гох тӀаккха боху цо, лоьрашца гӀо лохуш нах го вайна, масала. Дела воцчуьнгара гӀо лохуш ма вуй и, вуй? Дела воцчуьнга орца доьхуш ма вуй и, ва скорый орцах яла. Дела воцчуьнгара кхойкхуш вуй и? Дела воцчуьнгара гӀо лохуш вуй и, тӀехула хьалаьцча захиран, ва ма ву? عند مرضه. وبالغني عند فقره, масала, къетарг хьолада вуй, цуьнга цо орца доьхуш заманчохь, гӀо лохуш заманчохь, вай цунна такфир дан деза бохург дац хӀинца вай дийцинарг. وبالقوي عند ضعفه, гӀийла верг ондачуьнга цо гӀо лохуш заманчохь, вай цунна такфир дан деза бохург дац и. ХӀунда? لأن ذلك ليس موضعه. И яц цуьнан меттиг. فلكل شيء حكمه, хӀоранна шен-шен хӀуманна хьукам ду. Шен-шен постановление шариатский. فلا بد من اجتناب التفريط والإفراط. Барамал соввийлар, барамал хӀума охьадаккхар, и шиъ а, тӀаккха крайность юй, и мегаш яц хьуна боху. وليس خلافنا مع الوهابية في لزوم اللجوء إلى الله في كل حال. Ваххабисташца вай разногласие яц шуна, массо а хьолехь Деле товжа веза аьлла. Цара бохий, массо а хьолехь Деле товжа веза, Делан лозалара вай а боху, массо а хьолехь АллахӀ Деле товжа везар. بل الخلاف هو في مسألة التكفير. Царний вайний юккъехь разногласие мича вопросехь ду? Такфир вопросехь ду-кх. فنخالف الوهابية في تكفير من يطلب من المخلوق في بعض الصور كما سيأتي تفصيله. Вай отрицать до, вай барт ца хуьлу ваххабисташца, цара цхьа Делан кхолламца орца лохуш волу Делан лай вуй, цунна цхьадолчу хьелашкахь, цхьадолчу суьрташкахь цара такфир дарна реза ца хуьлу вай. ومسألة الطلب والاستغاثة من أكبر المسائل التي كفر بها الوهابية بعض المسلمين. ТӀаккха Дела воцчуьнга дехар, Дела воцчуьнга кхайкхар уггар даккхийчу хаттаршха, хьелашха хӀума ду хьуна иза, оцу ваххабисташа цхьаболчу бусалба нахана такфир дина. Цхьаболу бусалба нах Дела воцчуьнга кхойкхуш царна хезча, пайхамаре кхойкхуьйла иза, я орца лохуш эвлаяэ кхойкхуьйла иза. وادعوا وقوع الكثيرين في الشرك, цара оцу ваххабисташа, цара заявить дина, цара дов дина, кхайкхам бина цара, дуккха нах ширкалли чу боьжна аьлла. ХӀунда? بسبب دعائهم غير الله تعالى. Дела воцчуьнга цара доӀа дар бахьана долуш, Дела воцчуьнга уьш кхайкхар бахьана долуш, واستشفاعهم بالأنبياء, пайхамаршкара цара шафаӀат лахар бахьана долуш. ثم كفروا من لم يكفرهم. Царна такфир дина а ца Ӏаш, царна такфир ца динчунна а такфир дина. Хьо, масала, эвлаяашка, пайхамаре кхойкхуш вац хьо. И кхойкхуш берш буй, царна такфир деш вац хьо церан некъа тӀехь, значит, хьо кафир ву боху цара. مستدلين على ذلك, оцу шайн балхана далил лацарца такфир до цара, بقولهم, шайн дашца, أن الدعاء عبادة, доӀа Ӏибадат ду боху цара. Вай боху, الدعاء هو العبادة. Ӏамалш юкъахь, Ӏибадатш юкъахь коьрта рукн доӀа ду-кх. ДоӀа ду-кх, Деле доӀа дар. Вай ма боху и Ӏибадат ду. ودعاء غير الله تعالى عبادة, Дела воцчунна кхайкхар, Дела воцчунна Ӏибадат дар ду боху цара. Эццехь ю вай цаьрца разногласие. ХӀан, хьо дукха вахарг, и Дела воцчунна кхойкхуш верг вуй, нагахь санна доӀа Ӏибадат маьӀненгахь и кхойкхуш велахь, тӀаккха цо деш дерг ширк ду хьуна. Просто тӀалаб, просьба юй, и адам хиларна дог тешна а волуш, и Делан лай хиларна дог тешна а волуш, Дала пурба лахь цо шена гӀо дийр ду, АллахӀ Дала пурба ца лахь цо шена гӀо дийр дац, и АллахӀ Делан лай ву. И Деле вац, я Делан сифатех шегахь сифат долуш вац аьлла, оцу маьӀненгахь цо цуьнга просьба яхь, вай дуӀа Ӏибадат ду вай, дуӀаул масъалати ва тӀалаби ду вай, шина декъехь ду иза. Ӏибадат маьӀненгахь долу дуӀа ду, просто дехар, просьба яр боху маьӀненгахь дуӀа ду. И цара разница ца йой, такфир дечара совцур бац уьш. فقد قال الله تعالى, цара далош долуш долу далил ду хӀара аят: وأن المساجد لله, маьждигаш Делан ду. فلا تدعوا مع الله أحدا. АллахӀ Делаца цхьаьнгге ма кхайкха шу аьлла, захира маьӀна доккхур ду ахь, хьо тафсир охӀлана хьаьжча, Дела воцчунна маьждиг чохь Ӏибадат ма делахь аьлла карор ду хьуна. Маьждигаш Далла Ӏибадат дан дина ду хьуна, и АллахӀ воцчунна Ӏибадат ма делахь боху маьӀна ду цуьнан. Цара просто кхайкхар дуй, нидаъ дуй, кхайкхар дуй, иза Ӏибадат кӀел дахийтина цара. Кхайкхар даиман Ӏибадат кӀел доьдуш ма дац. Кхайкхар Ӏибадат хила а тарло, Ӏибадат ца хила а тарло. Вай ма дийццара. وقال تعالى: ولا تدع من دون الله, кхун захир хьадоккхуш долуш долу, ولا تدع من دون الله, цара ма даккхара хьадоккхур ду вай, Дела воцчуьнга ма кхайкха, ما لا ينفعك ولا يضرك, хьан пайда а бийр боцуш, хьайн зен дийр доцучуьнга ма кхайкха боху. Уьш хӀун деш хилла керстанаш, жӀарашка, уьш делий бу аьлла дог тешийна а болуш, цара шайна гӀо дийр ду аьлла тешна а болуш, царна шаьш деш дерг Ӏибадат ду аьлла мукӀарло деш болуш, иштта кхойкхуш хилла уьш. ТӀаккха Дала цаьрга ма де царна Ӏибадат боху. Шун церан шун бан пайда бац, церан шун дан зен дац. وغيرها, и доцург, من الآيات, кхин аяташ ду цара далош, التي تنهى عن دعاء غير الله تعالى, Дела воцчуьнга кхайкхар хьарам деш, ца магош, وتبين أنه السبب, тӀаккха билгалдеш, и Дела воцчуьнга кхайкхар бахьана ду иза, في شرك المشركين, мушрикинаш ширк дарехь. فالمشركون, цара боху тӀаккха, ваххабистийн мнение хьаялош вара. فالمشركون لم يعتقدوا الربوبية في أصنامهم. ТӀаккха мушрикунаша уьш, тӀаккха гӀо дан йиш йолуш делий бу аьлла, шайн жӀарашкахь цара дог тешийна а дацара боху. Цул харцо яц цара Къуръан тӀехь кхолла. Вай хӀара истигӀазат бохуш долу масала дийцинчул тӀаьхьа, и рубубият бохуш дерг дуй, и обязательно къастор ду вай. Рубубият, улухият, и шиъ вовшан связанный маьӀна хилар, ваххабисташа ма-даккхара и ца хилар. А цара боху, рубубият бохуш долу хӀума, рубубият бохуш долу тавхьид дуй, мушрикинаш рубубият некъаца, то есть и кхуллуш верг ву, кхалхош верг ву, кхобуш верг ву, управлять деш верг ву, массо а хӀума шен карахь дерг ву аьлла, и сифаташ Делан ду аьлла дог тешийна бара боху цара мушрикинаш. Вайн Къуръан чохь дуккха меттехь карадо и харц хилар. Дуккха аяташкахь карош ду, мушрикинаша, тӀаккха Делан рубубиятехь цхьаъ вина ца хилар, и жӀараш, уьш цара алиха, Рабб цара лоруш хилар, цаьргара гӀо-орцо цара сатуьйсуш хилар, дуккха меттигаш яьккхина. ولم يعتقدوا بأنها تنفع وتضر وتعز وتذل, якобы ваххабисташа боху, цу замангахь хилла болуш болу мушрикинаш бац, уьш дог тешийна ма бацара боху, и жӀараш, цара пайда бийр бу, цара зен дийр ду, цара сийсаз вийр ву, цара сий лакха а доккхур ду. Типа, АллахӀ Делан долуш долу сифаташ оцу жӀарашкахь ду аьлла, дог тешийна бацара уьш. Уьш хӀун ала гӀерташ бу? Хьо пайхамаре, эвлаяэ кхойкхучу заман чохь, и Дела ву аьлла дог тешийна вац хьо, гӀо цуьнгара ду аьлла дог тешийна вац хьо, пайда цуьнгара бу аьлла дог тешийна вац хьо, зе цуьнгара ду аьлла дог тешийна вац хьо, пайда а, зе а Делера ду. ХӀорш бахьанаш ду аьлла, хьо цуьнга кхойкхуш хенахь, мушрикинаш бац, жӀараш Ӏибадат дина хилла. Хьо царех тарвина, къияс дина, хьуна ширк деш бу уьш. Мушрикины тоже в Мекке, они тоже не были убеждены и не уверовали, что эти, скажем, аснамы, церан деланаш буй, церан жӀараш, цаьргахь цара пайда бо, цара зе до аьлла, дог тешийна уьш а бацара боху цара. А и цара дуьйцуш дерг Къуръано харцдина, оцу мушрикинаша оцу жӀарашкахь гӀора а ду, пайда а бу, зе дан йиш йолуш, пайда бан йиш йолуш, уьш делий бу, шайна Ӏибадат дан хьакъ болуш. Воккха Дела АллахӀ ву, хӀорш кегий делий бу олуш дог тешош АллахӀ Делаца накъост беш хилла цара. ТӀаккха улухиятехь бен ма ширк деш ца хилла боху ваххабисташа, мушрикунаш буй, цара рубубиятехь муваххьидунаш хилла уьш, рубубиятехь Дела цхьаъ веш хилла цара, улухиятехь хилла цара деш долу ширк, то есть Дела воцчунна Ӏибадат деш хилла цара. Дела воцчунна Ӏибадат дарца, Дела воцчунна гӀо лахарца ширк чу боьзна бо, ширк чу боьзна боху мушрикунаш. Макки чохь болу. Амма и Дела, ша и хилар, тӀаккха и массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш хилар, кхоьллинарг и хилар, кхобуш верг и хилар, гӀаттон верг и хилар, ва Ясин чохь, цара йина йолу шайн инкарло хьахийна яц, вай деллачу, вай ГӀоттур дац аьлла. «وما يهلكنا إلا الدهر». Дала хӀаллакдийр дац вай, замано бен хӀаллакдийр долуш дац бохуш. «وهي رميم». И даьӀахк латтах хилла дӀадаьллачул тӀаьхьа Дала адам юха муха гӀаттор ду бохуш, Делан хьокъехь цара ялош йолу шеконаш. Къегина хьадалош ма ду Къуръан чохь а, мушрикунаша рубубиятехь ширк цара деш хилар, улухиятехь ширк цара деш хилар. И вай къегина адиллаташ царна, и ваххабистийн некъ, Ибн Таймияс юкъабаьккхина болу, и вай и харц хилар хьадалор ду вай. فلذلك كان, цундела боху, فلذلك كان مجرد الطلب, просто просьби дехар, من هذه الأصنام, оцу жӀарашкара, عبادة لغير الله, Дела воцчун Ӏибадат дар хилла. وبه أشرك المشركون, оцу тӀалабца даг чохь тешар доцуш, цара пайда бийр бу, цара зе дийр ду. هذا ما يرى الوهابيون, ваххабаш гуш дерг и ду боху. وقد أبطلت فيما مضى, ша хьалха дохийна, كون المشركين, мушрикинаш хилар, موحدين في الربوبية. Цара дуьйцуш хилла долуш долчу и тавхьидур-рубубия дуй? Делан господство бохуш долу хӀума дуй? Делан божественный сифаташкахь, господство бохуш долу Делан сифаташкахьа мушрикинаш и Дела цхьаъ веш ца хилар ша къегина вахьдиллина боху. وأثبتت أنهم ما عبدوا أصنامهم, ша саца а дина хьуна боху жайна ядинчо. Оцу мушрикунаш шайн жӀарш цара Ӏибадат ма ца динера, إلا لاعتقادهم صفات الربوبية فيها. И Делан рубубият бохуш хир долуш долу и сифаташ дуй, оцу жӀаршкахь ду аьлла, дог тешийний бен цара Ӏибадат дина а дацара хьуна оцу мушрикунаш. وأنها مستحقة للعبودية. И жӀарш шайна Ӏибадат дан хьакъ ю аьлла, дог тешийний бен мушрикунаш царна Ӏибадат дина дац. И Къуръан чохь Дала сацийна ду. Маккахь цул хьалха хилла волуш мушрик вуй, цо жӀаршна, идолшна Ӏибадат дечу заман чохь цунна хӀун хилла убеждение? И жӀарш Делий бу, Ӏибадат дан хьакъ болуш бу. А Дело аьлла дог муха тешадо? Цо хьайна гӀо дийр ду аьлла хьо дог тешаш ца хилча. А цунна Ӏибадат муха дийр ду, цуьнгара хьайна орца хир ду аьлла хьо дог тешаш ца хилча? Вай Далла Ӏибадат хӀунда деш ду? И АллахӀ Дела ву, цхьаъ бен воцуш, шен Ӏибадат дан хьакъ волуш волу АллахӀ ву аьлла дог тешийна, зе а, пайда а цуьнан керахь ду, дика а, вон а цуьнгахь ду, ялсамани чу вохуьйтинарг и ву, жоьжахати чу вохуьйтинарг и ву, декъала веш верг и ву, дакъаза ваккхарг и ву. Цуьнгара дикане, къинхетаме са а туьйсуш, цуьнан зенах кхера а кхоьруш, Далла Ӏибадат деш дац вай? ما نعبدهم, ма аьлла мушрикунаш, кӀелхьарбовлархьама, шайн Дела цхьаъ хилар делил, билгало шайна хьаялийчи, ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. Тхо царна Ӏибадат деш ма дац, цара тхо Далла герга дигархьама бен, АллахӀан герга дигархьама бен. Перениг хӀун ду чу чохь? Шаьш царна Ӏибадат деш ду аьлла мукӀарло диний цара? Они признали, что они, тӀаккха, делают ибадат, поклоняются, молятся этим идолам. Цхьаъ ду йо? ما نعبدهم إلا ليقربونا. Чтобы они нас приблизили. Приблизили бохуш дерг, такъриб фиӀл дуй иза, глагол дуй, масдар дуй, такъриб. يقرب глагол дуй, настоящее, будущее времени. ФиӀл дуй иза. Болх биллий цара жӀаршка? Герга вар. Приблизить вар, это же действие. Действие юьллий цара цаьрга? Далла герга дар. ХӀинца АллахӀ воккха Дела ву олуш хилла цара. Юха тӀаккха шайн деланаш царний цунна ширк деш хилла цара. Церан дикане сатуьйсуш, церан вонах кхоьруш, уьш делий бу аьлла хеташ, уьш шайна Ӏибадат дан хьакъ болуш делий бу аьлла бен ма оцу жӀаршна мушрикинаш цхьаммо Ӏибадат дина ца хилар Къуръан чохь сацийна. ТӀаккха къияс му, тӀаккха и аяташ дуй, церан хьокъехь иштта дистина долу, тӀаккха аналоги, къияс царний, пайхамарий, эвлаяий кхойкхуш волчунна харцонца царний далуш ду цара и аят. Нагахь санна Делан элчане орца доьхуш кхойкхуш верг, эвлаяий орца доьхуш кхойкхуш верг, оцу мушрикиний хилла долуш долу Ӏакъидат царний и кхайкхахь, тӀаккха иза а мушрик хир ву. Церан Ӏакъидат царний ца кхойкхуш, бусулбанийн Ӏакъидат царний кхайкхахь, тӀаккха ла илаха иллаллах бохуш долчу оцу маьӀна чохь нисвелла а волуш. لا مؤثر إلا الله. Влияние еш верг, кхуллуш верг, кхалхош верг, пайда беш верг, зе деш верг, хӀума хуьйцуш верг АллахӀ бен ма вац аьлла дог тешна а волуш, хӀорш бахьанаш ма ду аьлла, Дала вайна муьтӀахь дина. Бахьана лахара некъа тӀехь кхойкхуш верг, и цхьанне де Ӏилманца, шариӀатца, я Къуръанца, элчан шариӀатца, Ӏалайхиссалату вассалам, и мушрик ву ала йиш йолуш вац. وبينت أيضا, иштта ша билгалдира, أن الخضوع, хьаставалар дуй, покорность, смиренность, повиновение, لا يكون أداؤه لغير الله تعالى شركا, Дела воцчунна хьо муьтӀахь хилла, хьо хьаставелча, и ширк ца хуьлу хьуна, إلا إذا فعل بقصد التعبد, Ӏибадат дар ахь дага а лаьцна, хьо хьасталуш верг вуй шена, хьо шена муьтӀахь хуьлуш верг вуй, иза цунна ахь, хьо цунна Ӏибадат деш ву аьлла хьо дагалаьцна велахь, أو باعتقاد خواص الربوبية أو الإلهية, АллахӀ Дела бен, особенно цуьнан бен хила йиш йоцуш долуш долу сифаташ ду цуьнгахь, масала, массо а хӀума хезаш ву иза, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву иза. Автономный шен сифат ду цуьнгахь, Дала делла а доцуш. Оцу ниятца хьо цунна хьасталой, ахь цуьнга доьхий, тӀаккха ву хьуна хьо Дела воцчунна Ӏибадат деш, оцу стагана Ӏибадат деш, АллахӀ Делаца накъост лоцуш. أما أداؤه دون ذلك, и ният доцуш, Дела ву аьлла, хьо цунна Ӏибадат деш ву аьлла, я АллахӀ Дела бен хила йиш йоцуш долу сифаташ ду аьлла а воцуш, и ният доцуш, فلا يخرج صاحبه من الملة, и динарг динах ара ца волу хьуна. Иштта хьаставелларг динах ара волуш вац хьуна. إلا إن كان أمارة من أمارات الكفر, куфраллин билгалонашах цхьа билгало цуьнгахь ца хилахь. فهو استخفاف بالشريعة. Масала, шариӀатца, فهو استخفاف بالشريعة. ТӀаккха дай хетар, шариӀат атта хетар. ШариӀат атта хетарца, дай хетарца цо и дахь, и билгало ма ю куфраллин. ومعلوم أن من أبرز الأفعال الخضوع والسجود. Вайна хууш ма ду боху, уггара хьаставаларна тӀенисвеш долчу Ӏибадатех уггар къегина явный дерг сужуд ду боху, вай хьалха ма-дийццара. ومع ذلك, иштта и доллушехь, فإن أداء غير الله تعالى على سبيل التحية والتكريم كان مشروعا عند من قبلنا. Дела воцчунна и сужуд дар лераман некъа тӀехь, сий дар, уважение некъа тӀехь. Хьалха дӀадаханчу шариӀаташкахь иза хьарам ца хилла хьуна, ширк а ца хилла хьуна. Вай дийцина долуш долу Юсуп-пайхамаран дас а, нанас а, цуьнан вежарша а, массара а Юсуп-пайхамарна дина долуш долу сужуд, и сужуду тахьийяти, лераман сужуд дара иза. Поклон уважения яра иза. Земной поклон, проявляя уважение, а не Ӏибадат. А вай шариӀатехь, аккха, лераман деш долу сужуд вай шариӀатехь дӀадаьккхина, насх дина, дӀадаьккхина, хьарам дина ду. Мегаш дац. Масала, дений, нанний сужуд дар лерам беш, шайхан сужуд дар лерам беш. Цхьа Дела ву аьлла, цхьа а ма дагахь доцуш дуй, просто уважение проявлять деш, деш хила долуш долу сужуд вай шариӀатехь хьарам ду. Церан шариӀатехь мегаш хилла. А Дела воцчунна деш хила долуш долу сужуд в любом случае и ширк хилчи, значит, Якъуб-пайхамара Юсуп-пайхамарна, Юсуп-пайхамаран вежаршций цхьаьна, Юсуп-пайхамара царна дина долуш долу сужуд, и Дела воцчунна дина сужуд, Ӏибадат, ширк хила дезар дара кхин тӀаккха. Цунна, аккха, ширк цхьана шариӀатехь магош, ширк кхечу шариӀатехь ца магош ма дац. Тавхьид, ширк, ийман массо а шариӀатехь цхьатера ду иза. Тавхьид массо а шариӀатехь важиб ду, ширк массо а шариӀатехь хьарам ду. Тавхьид массо а шариӀатехь важиб ду, ширк массо а шариӀатехь ца магийна хьарам ду. وكذلك الدعاء والطلب, иштта боху цо. Кхайкхар, дехар, إذا لم يكن بقصد التعبد. Ӏибадат дар некъаца и дацахь, хьан Дела воцчуьнга кхайкхар, хьан Дела воцчуьнга дехар, لم يكن أداؤه لغير الله تعالى شركا. ТӀаккха ахь Дела воцчуьнга хьо кхайкхичи, Ӏибадат некъа тӀехь хьо кхойкхуш вацахь. И Дела ву аьлла хьо кхойкхуш вацахь. Иза ширк дац хьуна боху. وعلى هذا, вай дийцина хӀокху къамелана тӀедоьгӀча, فإن دعاء الأنبياء والأولياء, пайхамарш кхайкхар, эвлаяаш кхайкхар, والاستغاثة بهم, цаьргара орца лахар, لا يعتبر شركا, и ширк лорур дац хьуна, إلا إذا قصد الداعي التعبد بذلك. Кхойкхуш верг вуй, пайхамаре кхойкхучу заман чохь, эвлаяэ кхойкхучу заман чохь, цаьрга цо орца доьхучу заман чохь, нагахь санна, со царна Ӏибадат деш ву, Ӏибадат некъаца, Ӏибадат ниятца кхойкхуш ву со аьлла, цу ният хуьлий, тӀаккха ширк хир ду и. И ният даций, ширк хир дац. أو اعتقد فيهم شيئا من خصائص الربوبية أو الإلهية. Делан сифатех сифат ду цаьргахь, автономно, масала, шайгара ницкъ бу цаьргахь, цунна гӀо дан, Дала ца белча шайгара автономно, АллахӀ Дела бен хила йиш йоцуш долу сифатех сифат ду цаьргахь аьлла, хьо дог тешна а волуш. Кхойкхий, тӀаккха ширк хир ду боху. لكن هؤلاء المستغيثين, делахь, и орца кхойкхуш хила болуш болу и нах, пайхамаршка, эвлияашка, لا يقصدون بتلك الاستغاثة التعبد. Оцу шайн кхайкхарца царна дагахь дац хьуна я пайхамаршна, эвлияашна Ӏибадат дар. Ӏибадат хьанна деш ду? АллахӀ Далла деш ду-кх. ولا يعتقدون شيئا من خصائص الربوبية في الأنبياء والأولياء. Я дог тешна бац хьуна уьш пайхамаршкахь, эвлияашкахь, къаьсттина АллахӀ Делехь бен хила йиш йоцуш долу сифаташ цаьргахь ду аьлла дог тешна бац уьш. ولا يرون فيهم استحقاق العبودية. Я пайхамарш, эвлияаш шайна Ӏибадат дан хьакъ бу аьлла, и хеташ бац уьш. بل البعض يرون, царна хеташ дерг хӀун ду, أنهم متسببون في بعض الأفعال بإذن الله. Делан пурбанца, АллахӀан пурбанца цхьадолу белхашкахь бахьанаш лелош бу-кх уьш. Цхьадолу белхашкахь бахьанаш ду-кх уьш. ولذلك, цундела, لا تكون الاستغاثة بالأنبياء والأولياء عبادة لهم. Цундела пайхамаршна, эвлияашна, тӀаккха деш дерг Ӏибадат ца хуьлу хьуна боху хьо цаьрга кхайкхинера аьлла, нийса хила долуш долчу ниятца. وليست, ширк дац хьуна, في الإلهية, Дела воцчунна Ӏибадат дина ахь деш ширк а дац хьуна иза, كما يزعم الوهابية, ваххабисташа хьа ма кхайкхадарра. ولو كان الدعاء والاستغاثة عبادة ولم يقصد به التعبد. ДуӀа, масала, кхайкхар Дела воцчуьнга, орца дехар Дела воцчуьнга, массо а хьолехь Ӏибадат хилчи, وإن لم يقصد به التعبد, цуьнца Ӏибадат дар ният хьан дагахь доццушехь, Ӏибадат бохуш долу хӀума, ахь шега обращение еш волу пайхамар валахь, эвлаяъ валахь, Дела воцург муьлхха хӀума, ахь шега обращение еш долу хӀума, и Дела хилар вообще дагахь доцуш, Ӏибадат дан хьакъ долуш ву иза аьлла вообще дагахь доцуш, без этих намерений, Дела воцчуьнга абсолютно без всяких условий кхайкхар и Ӏибадат хилчи, لكان استغاثة الطفل بأمه. Беро шен нене орца кхайкхар хир дара хьуна. واستغاثة المريض بالطبيب. Цомгушчо лоьре орца кхайкхар хир дара хьуна. واستغاثة الغريق بمن ينقذه. Хи чу воьдуш волчо: «Ва, орцахвала, хьалаваккха со хи чуьра», бохуш, тӀаккха спасателе цо кхайкхар. واستغاثة الملك بالجيش, паччахьо эскаргара орца лахар хир дара хьуна, عبادة لهؤلاء, царна Ӏибадат дар хир дара хьуна тӀаккха. ولكانت الاستغاثة الواردة في قوله تعالى, Делан дашехь деана даш долу, Дела воцчуьнгара адаме орца лахар дарий, тӀаккха فاستغاثه الذي, сурат Къасас чохь, فاستغاثه الذي فاستغاثه, цуьнца истигӀасат дира цо, цуьнгара орца лехира цо, Муса-пайхамаре орца лехира цо, الذي من شيعته, шен тайпанах, шен къомах волчуьнгара, على الذي من عدوه, шен мостагӀийна тӀехь. فوكزه موسى, Мусас буй туьйхира цуьнан бахьа а баьхьа, فقضى عليه, и вийра цо. شركا أيضا, иза а ширк хир дара хьуна тӀаккха боху. Дела воцчуьнга кхайкхар абсолютно, без всяких условий, Дела воцчуьнга кхайкхар, и ширк ду бохий ахь? Иштта дӀа, билгал ца деш, къага ца деш, условиш хьа ца ялош, ният хьа ца далош. ТӀаккха-м по меркам ваххабизма, и Мусас-пайхамар динарг Къуръан чохь Дала хьадалийна долу. Муса-пайхамаре кхайкхинарг варий? Муса пайхамаре кхайкхинарг, Муса пайхамарна ма кхайкхиний, Муса пайхамарца истигӀасат ма диний цо. Дела воцчунца истигӀасат ма диний цо. Дела воцчунна гӀо ма лехий цо. ТӀаккха ФирӀавн къомах волчунна тӀехь хӀара Муса пайхамар бану Исраилех ву, Муса пайхамаре гӀо лехнарг бану Исраилех ву. Шен къомах волуш волчу стаге орца дехна цо. Мусас шен къомах волчу стагана тӀе а хӀоьттина, ФирӀавн къомах волуш волу мостагӀа вац, и цо лазорхьама тоьхна хилла цо, ну, цо вийна-кх и чӀогӀа тоьхна. Иццехь долуш долу орца лахар дуй и истигӀасат. ТӀаккха и правилаш уьш лар ца еш, а абсолютно Дела воцчунна кхайкхар ширк ду аьлчи, тӀаккха хӀара ширк хир ма дара боху тӀаккха Къуръан чохь Дала магийна долуш долу. لكون جميع ذلك دعاء واستغاثة, хӀунда аьлча дерриге а вай хьа мел дийцинарг, тӀаккха лоьре орца лахар, гӀийлачо ончуьнга орца лахар, хи чу воьдучо ша хьалаваккха бохуш орца лахар, скорая помощь шен орца лахар, и дерриге а Дела воцчунна кхайкхар ма дуй иза. А абсолютно Дела воцчунна кхайкхар без всяких условий ахь ширк ду алар, иза доьхна къамел ду. وفيه نسبة الفعل لغير الله تعالى. Цигахь ма Дела воцчуьнга ахь болх биллар ду и, и болх цо бо, и фиӀл цо до аьлла. وهذا لا يقول به عاقل, хьекъало долуш волчу стага дуьйцуш ма дац иза боху, فبطل كون الاستغاثة عبادة في كل حال, тӀаккха истигӀасат массо а хьолехь Ӏибадат хуьлу бохуш долу дош духуш ду хьуна тӀаккха боху. Таханлера дарс хӀокху тӀехь сацор ду вай, хӀокху истигӀасатах хаза несан дукха хӀума ду кхузахь. Цхьа хӀума дуьйцур дац кхо, къегина вахь ца дуьллуш, цхьа нюанс, цхьа шеко Ӏилманца бух болуш жоп делли бен. والحمد لله رب العالمين.